Hello, ripengrang, rimchaksoa chingni gitalgipa video-na. Angni bimingko Naijoroa Sangma minga. Bini bimingkon Grabil Sangma minga. Dakemingna chinga da·o na·simangna astrology-ni gimin bia maikoba on·tisa skiangna am·engana, mingsa minggni aganangna am·engana. Ripengrang, angni na·simangna Hindi skianide, angni miksongani minggni donga. Mingsara an·ching A·chikrang Hindi changgipa changa, dakeming changgijagiparang changja. Skul re·gipa bi·sarangba chonchongiparang on·tisa Hindi-o weak ong·enga, dakeming neng·nikanirangko man·a. Anga Hindi skiatora saksa sakgninasan skina man·aigen, indakeming YouTube-o watora haida nigiparang dakemikan nikgen, indakeming skina man·gen. Aro angni subscriber-rangde bang·batan nikgen, uarang name niangode, video-ko niangode, name skiangna man·gen. Indakeming mingsa angni miksonganira astrology-ni giminba on·tisa anga na·simangna talatanggen. Panterangnaba ong·aigen, indakeming me·apa budipanaba ong·aigen, angni skina am·gipana. Sadhu bababa ong·ja, ojaba ong·ja, indakoba mathematics-ni gitasan ong·aia. Plus minus ka·eming jeko man·gen uasan ong·aia. Indakemingde jemangan pante nomol mikchagiparangnaba ong·aia. Uara mikchatangko man·ama man·ja uako on·tisa alamala proof ka·e niani. Indakeming saniba maiba bosturang gimaora ua bostuko man·pilama man·pilja, uarangkoba nina man·a. Indakeming jikgipa segipaoni jikgipa skang sigenma segipa skang sigen uakoba nina man·a. Aro jikgipa pregnant ong·ode me·asa bi·sa ong·genma me·chik bi·sa ong·gen, uako maming maibanaba nangja. Jeko aganode an·ching maming proof ka·gija, ultrasound ka·a maiba dake nia dakgiparangba dongaia manderangde, indakoba uarangde namja. Indakoba angni tricks-de dingtang. Question sing·giparangko plus minus ka·eming uarangkon answer-ko man·aia. Angaba bang·e bebe ra·de ong·ja, indakoba angaba gisepode iarangko dake nia. Uni giminsa na·simangba Hindi changgiparangsa man·aigen, indakoba Hindi changgijagiparangde man·jawa. An·ching Roman okorrangchide sena man·ja iakode, Hindichi seasa. Hindini matrarangko aro okorrangko Hindichi seasa. Iako changalna, chandimna nanga. Dake mingsa uini answer-kode man·aia. Na·simang Hindi changgiparangde iako dake nina man·aigen. Anga changgipino na·simangna iako mesokatna man·gen. Indakoba saobarang maikobarang ma·sina sikode comment ka·atbo, mai dakgipako ma·sina sika. Angni changgipakode anga na·simangna video tarie mesokatgen. Dakeming uan na·simang comment ka·e, comment section-o comment ka·atpachina, anga na·simangna video tariatgen. Da·alni video-de iasan ong·aia. Ripengrang na·simang chingni video-ko namnikode, like ka·bo, comment ka·bo, aro bang·batgipa manderang video-ko niksona gita na·simang chingni video-ko bang·e bang·e share ka·bo. Dakeming chingni channel-ko namnikode, na·simang subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.